Rigereria amabori amange nigo anyare koba akoborigwa chinsemo chia Nyansiongo na abaremi b'efactory ya Nyansiongo abanyare koba bagotwara egeikaro ki'ogosieka omwaka ase banyare koba bagokwanera anene mono igoro y'oboremi bw'ekemeri eki gi'echae naboigo ebonus eyio banyarete koba bakonyora ase omwaka oyo. Amaswali, amaswali inche nancha kobaa mokwane. In this factory yabeire igoro mono sana as compared what is delivered, chikiro irenga chikoba delivered in this factory then omanye korigereria naki okorika abafanyikazi bagokora egasi ase efactory eye yaito. In the year 2024 and 2025 how much money was spent ase amang'ana a maintenance in the factory na procurement how was it done? Ukiangalia note number 3, note number 4, hiyo ya cost of sales, kuna hiyo figure imeandikwa 925 million. Hiyo ni ile value ya ile chai hatukuwa tumeuza wakati tukifunga mwaka, lakini tumelipa mkulima, tumemlipa initial payment, tumemlipa mpaka bonus. So hiyo pesa hatujapokea kutoka mahali popote. So tutafanya aje ndio tupate pesa hiyo 1.3 billion tulipa mkulima last time tumlipe? Tutafanya aje? Lazima tutakopa. Alafu uliza watu hapa watawaambia hii chai umelipwa kama saa hii umelipwa mshahara ya last Chifactori chionsi pi esisoni buna eye, kochuma ng'a omwaka oyo goika echae yabe egende nse. So it's not only Nyansiongo, it is country wide. Egento kiabete eissue yarengo omodirector akaira efactory kotini na ekina nkeragambwa lakini ekoti egacha ekarwa orders ng'a ekina egecha kogambwa omotienyi ogocha. Kulingana na esheria ya court, egento kere koti nkeri kogambwa anywhere.